En paucs dis cumenza il nov onn da scoula. Ma lungior betg tuts na pon sa prestar ina buna scolaziun. Talas persunas survegnan dal chantun Grischun in sustegn finanzial. Dal servetsch per stipendis survegnan mintg'onn sur 2000 persunas contribuziuns da scolaziun. Jon Mani, manader dal servetsch per stipendis, differenziescha en quest connex tranter stipendis ed emprests senza tschains. Persunas che fan l'emprima scolaziun survegnan stipendis. Prima scolaziun è l'emprima scolaziun che permetta da pratichar ina professiun e tut las scolaziuns che sa basan sin tala fin a l'emprim diplom da master. Quai vul dir, sch'insatgi fa in emprendissadi e suenter la scola media professiunala, alura in bachelor ad ina scola auta spezialisada e suenter là u ad in'universitad anc in master, fa tut quai part dal sectur da stipendis. Segundas scolaziuns e furmaziuns supplementaras appartegnan al sectur dals emprests. Dumondas per stipendis pon vegnir inoltradas sin palpiri, ma er online. Sin la pagina d'internet stipendienportal.gr.ch ston las persunas petentas sa registrar. Cun l'adressa dad e-mail e cun il numer da l'AVS vegn installà in conto d'utilisaziun. Alura sto vegnir emplenì il formular. Tut las agiuntas ston vegnir tramessas stringentamain cun il formular. Controllar alla fin anc ina giada tut las indicaziuns ed alura trametter la dumonda cumpletta per posta al servetsch per stipendis. Entaifer quatter mais survegn la persuna petenta ina resposta dal chantun. Quants daners che quel conceda è fitg individual, sa Pino Dettli, manader da la partiziun Finanzas e Controlling. Quai dependa dal lieu, nua che la persuna petenta fa la scolaziun. Ha ella custs da viadi? Tge scolaziun fa ella? Per quellas pajain nus gia er contribuziuns. U fa ella in studi universitar, nua ch'ella sto per exempel abitar ordaifer? Tut quests criteris èn impurtants e determineschan l'autezza dal stipendi. Fitg impurtantas èn las entradas dals geniturs sco er en segunda lingia las atgnas entradas, perquai ch'i vegn natiralmain resguardà quant ch'ils geniturs pon surpigliar. L'onn passà ha il chantun Grischun pajà circa 11 milliuns francs per stipendis. En media importa in stipendi actualmain var 5200 francs.